อันนี้ก็มาเปรียบสู้นี่ខ្ញុំចាំនេះកាអរញ្ញត្តិរបស់ខ្ញុំជម្រាបសួរខ្ញុំបាទមកណៃសុភារិតខ្ញុំខ្ញុំទៅពីអ្នកប្រសិនក្នុងអង្គការគ្រូជម្រាបសួរទៅកាន់ត្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីនាងកញ្ញាប្រិមត្តទូរទស្សន៍នេះកញ្ញាចូលតែកំពុងតាមដានទស្សនានៅក្នុងកម្មវិធីអាចកំបានក្រៃឆាករបស់តារាហើយសម្រាប់កម្មវិធីរបស់យើងតែទទួលការផ្សាយផ្ទាល់ជារាល់ថ្ងៃសៅរ៍ពេលម៉ោង 7ដល់ម៉ោង 8យប
អរគុណច្រើនបាទសម្រាប់វគ្គនេះគឺយើងពិសេសមែនទេការចូលរួមពីបាទ DJ បាទយូយូបាទចាអឺចឹងថាទូទូ trailer ទូទូរបស់ Offering You របស់យើងគឺមានការបង្ហាញច្រៀងរាល់សប្តាហ៍ណាមុនជួបជាមួយនឹងតារាកិត្តិយសគឺមានជួបជាមួយនឹង V DJ មួយរូបដែលល្បីល្បាញចាហើយក៏បកកែខាងរៀបជាមួយរបស់ច្រៀងនៅក្នុងក្លឹបកំសាន្តមួយចឹងដឹងថាតើសម្រាប់គាត់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះបង្ហាញជូននៅក្នុងកម្មវិធីយើងតើគាត់មានរឿងរ៉ាវអាកបាំងអីខ្លះហើយគាត់មាន style ហាននៅឬក៏យ៉ាងម៉េចនោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានការជួបជាមួយនឹងគាត់ទាំងអស់គ្នាអរគុណច្រើនសម្រាប់កម្មវិធីរបស់យើងដំណើរការបានក៏មានការចូលរួមរបស់ធំធំដែរក៏សូមអរគុណតារាសប្តាហ៍រីសពកម្មរារីមានតាក់ចលក់ហើមកតែឆានិងកពិឆាដែលមានរសជាតិឈ្ងុយឆ្ងាញ់ផលិតដោយស្ថាប័នដៃកូនខ្មែរផ្ដោតសំខាន់ទៅលើគុណភាពសុខភាពនិងអនាម័យជាចម្បងសពកម្មរារីផលិតផលខ្មែររសជាតិខ្មែរនិងមោទនភាពស្នាដៃកូនខ្មែរសពកម្មរារីនៅពេលនេះគឺបានមកដល់ផ្សារលើខេត្តបាត់ដំបងហើយក៏សូមអរគុណដល់ក្រុមហ៊ុនស្រាបៀរ Special Beer ខាងជាងគេនិងសុតតនជាងគេក៏សូមអរគុណទៅដល់បកាសបកាសគឺជាភេសជ្ជៈពើកំឡុងលេខ1ដែលផ្សំពីយិនសិននិងមានសារធាតុជាច្រើនសម្រាប់បំពេញរាងកាយនិងខួរក្បាលធ្វើឲ្យរាងកាយមាំមួនកំឡុងខ្លាំងក្លានិងបង្កើនការចងចាំក៏សូមអរគុណហាងលក់សម្លៀកបំពាក់ Mr. Man Mr. Man គឺមានលក់សម្លៀកបំពាក់បរិញ្ញាបត្រពេញសម័យ Mr. Man គឺមានទីតាំងជាប់ចំនួន Stop DN ក៏សូមអរគុណទៅដល់ Poi Salon សម្រាប់ការផាត់មុខនិងធ្វើសក់ដល់រីគ្រីមសម្រាប់សប្តាហ៍នេះបន្តិចទៀតណានឹងមានការទម្លាយអត់កំបានជាមួយនឹងតារាកិត្តិយសតែសូមរយៈនេះក៏សូមអរគុណសម្រាប់បន្តិចសិនគឺគាំទ្រផលិតផលខ្មែរសិប្បកម្មរារីផលិតផលខ្មែររសជាតិខ្មែរមោទនភាពស្នាដៃកូនខ្មែរស្វាងអូយវល់មុខណាបាក់មានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ក្នុងការបំផាត់ជាតិស្រវឹងតរំទាំងអស់គ្នាបាក់ជំនួយស្មារតីក្នុងការបើកបរគ្រប់កលៈទេសៈនិងគូក្បាលឲ្យកាន់តែស្វាហាប់បាក់សម្បូរសារធាតុតូរីនរ៉ូយ៉ាល់ជេលីនិងយឹមសិនលេខ1ពីប្រទេសកូរ៉េបាក់លើកពិភេសជ្ជៈហូវកម្លាំងស្រាបៀស្ពេសលរចនាល្អឥតខ្ចោះពិសាស្រាបៀស្ពេសលសូមគំភ្លេចស្វែងរកអង្គការក្នុងសម្បកកែដើម្បីឈ្នះទឹកប្រាក់សុទ្ធពី1ដុល្លាររហូតដល់1000ដុល្លារស្រាបៀស្ពេសលខ្លាំងជាងគេស្រទន់ជាងគេសេហ្វូមតិចណូឡូជីការពារសុវត្ថិភាពលោកអ្នកជាមួយកាមេរ៉ាសុវត្ថិភាពតាមរជនគេហដ្ឋាននិងការិយាល័យកម្មវិធីនេះឧបត្ថម្ភដោយសិប្បកម្មរ៉ារីទឹកមកទេទឹកជ្រលក់ហើមកទេឆានិងកាពិឆាដែលមានរសជាតិឈ្ងុយឆ្ងាញ់ផលិតដោយស្នាដៃកូនខ្មែរផ្ដោតសំខាន់ទៅលើគុណភាពសុខភាពនិងអនាម័យជាចម្បងសិប្បកម្មរ៉ារីផលិតផលខ្មែររសជាតិខ្មែរមោទនភាពស្នាដៃកូនខ្មែរសូមស្វាគមន៍ការធ្វើតឡប់ជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងជាថ្មីម្ដងទៀតហើយសម្រាប់វគ្គនេះគឺមានការជួបជាមួយតារាកិត្តិយសដូចជាសប្ដាហ៍មុនមុនដែរឥឡូវចង់ដឹងថាតើស្នាប់តារាកិត្តិយសមានរូបសម្បត្តិស្អាតជាងណាមានរឿងរ៉ាវអាកំបាំងយ៉ាងណាតោះជួបជាមួយគាត់ទាំងអស់គ្នាតាជឿសូបាទអូយជឿមែនតើចាបាយជាមួយនឹង DJ Vinny យូហើយដែលសារតការពីមុនយើងធ្លាប់បានជួយគាត់មកសម្ភាសន៍ម្ដងហើយតែដោយសារតែពេលហ្នឹងកម្មវិធីរបស់យើងអត់ទាន់មានការគ្រប់គ្រងប្រជាទលំទលាដែរឥឡូវនេះគឺមានការគ្រប់គ្រងពីសំណាក់ពុកម៉ែបងប្អូនច្រើនមែនតើសំខាន់សំកាត់មកទីអ្នកដែលចូលចិត្តដើរលេងក្នុងក្លឹបចូលជប់ឡានស្គាល់គាត់ហើយចាំ
chẳng là tha vậy sống khác cứ lợi ích mong vậy chứ mong đó nè dạ của sam chạy mình tha đã là bay cầm đợt nào đấy cứ ở tại chỗ giờ tha cái đai liền ba quạt rồi hai giờ còn mình chứ tới cứ họ đã đi chơi vinh đi một quạt chạm bao trong riêng chơi ngón nẹt sẽ cái lấy xe đây à lấy chung mong đi chơi vinh đi chả bong đi chơi vinh đi sọc sờ bài vậy bong chả bong sọc sờ bài thong ra luôn bong ở đây vừa quạt sờ bài đục bây giờ nè bong lúc mình sờ bài phù tha họ quạt nó cái lấy sờ bài hay bong mẹ làm vậy đai nó bây giờ miên ở vật miên cái nông cam thì ăn cầm băng bị tụt phải nhầm vậy tới sờ mẹ cầm thì ăn cầm băng nhom mong đợi pi đo lượt tí pi chà lượt tí pi ấy hay bật chia sờ bài đang làm phơ mệt tên ok ở trong tập bộ mai bong thôi cái sản phẩm từ các phòng mai bong pho ôn mình tinh của tham mấy quả trâu móc bong pho phang máu và bàn phơ cá sản phẩm mà lấy cái sông chà chuẩn bị xua đo bộ mai bong pho ôn đang đo nè đại control nè vì sai DJ để ở khi yo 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 hay nha đại chú chơi đa lên chụp từ các này á cái mấy nay đa lên cái hai ở rung hai ở rồng rung hai ở rồng cắt stress của biết là tới ai ban giờ ban than nè thua cá nè thua cá và thua cá mà tật phù chăn kia phật bỏ hóa sọc chấm quạt phái quạt sờ mẹ một ngày quạt đa lên chấm mà tết quạt bàn kim tét ngày chấm quạt thua cá thòng ra ngày tới tam phật tam bông pháo nhau mày lại đa lên cho pe tới quả tháp pe là tới đi thay những stress tròn chấm nữa hay còn mày lại đa lên cho sao tao lo đây à lỡ anh ấy đa lên mình đa lên là sầm khán thì sầm khán su vi chê đi chê thứ ni pháp cơ nhà mình club mà tất cả màn đâu bông mày mày cầm thơ score nhưng chưa mày thơ art score nhưng chưa khai ok vâng vừa ta chạy đôi tam giờ trailer giờ ban chuẩn bị chiều nay tham gia DJ vì ní cứ quạt bàn club cho rung cầm về thì chơi chơi ra được cầm về thì sân khán nên chắc là chơi trong sân khán chân nam đi miền sân khán sân khán là cái này bạn ta ở sân khán chân nam đi đá ở sân khán dương ban cancel từng đợi chân tới sân khán even sen sen cứ chà mà à từng hay xong bây giờ club cùng sáng có đi đo tháp bị ba dương quạt bàn ca nông ca phá ạ mà dạ đầm bay cho luôn tục sạch chừng người cô biết đậm buồn tính ra như vậy cha bọn ấy là mong dân đang tết của dân ai sợ bài bay mới nói dân đang tết dân sợ bài mùi khổ xa bông ôn dân tới dân chặt tục thà dân ban sợ bài hay dân cao phía cho mùi này chừng người cô đơn vị anh dì bà tha rò chân nắm mà bong DJ Vinny có tới thua cảm thì event tạm bà đào khai đơn chứ sân gran FCMC đại lại dì bà chân nắm nhớ dân mình là các chụp chung dân muốn khổ xa anh nhằm bài chụp chung khí thua ca bong sông chụp chung khí hay là mai chụp chung khí tiết tới vì thua dân ca tầm mì sợ phẹn của khổ xa bong ấy chân tới thầy trẻ bong thua ca nơi khổ nông khá cầm xa đại thua chỉ DJ được dạp đi mà chắc là mày sẽ mẹp nhóm nhóm thua à chịp môi đi cứ dạ về vào mùi chân năm này mùi chân năm này bong chân tới thay lập việc này ca để dùng bệnh cho mùi nó bắt cho mình bình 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 nâng ta ở chân ở che để khôn ai được có dùng mình ca riêng hạt ở bị khan em mình sẽ mẹp nhóm ca chạp đau nhóm cứ nhóm hiện cho mùi nó bong phỏ nhóm DJ Leo hay và toàn mò tiết dương ban áp thì vọt luôn dương nằng dương mơ tây tam bình đào bình tây đi chơi mình xem xem chà ở trong đơn thầy chạy sản đẹp đây dương mấy bắt chung biển đó người ta dương ở miền ca riêng bị khéo bình tây khá thay dương dương ở mấy chung mùi nâng ca là dương miền phí ở chẳng ta ở miền phí đông phí thỏa một chuyện đai mê này mong chà à chị mùi ní cứ sầm khăn bằng phát sản đẹp lại đại quạt chô trận research bắt chung biển thầm mấy hay nâng quạt miền ca ạ đủ quạt trần practice dương thư ca ăn một quả ở chén đặt bát chấm miếng ở chén cha ô tạ tao dùng một bát chấm miếng nó về để chắc cứ dương tiêm thì bát chấm miếng nhé đại mình ca chào bà rom vì nhà đã đảm chấm miếng ha và sân chơi có cho luôn từ cầm sang được lập nào muối chấm có trong ba đi chơi muối nhé đại mình bát chấm miếng mấy hái chạ tới bát chấm miếng còn mình nó cứ bờ rùa chấm sẽ bong viên ní còn miền là người trong đang tha bất phi cha nè bọn dân từ do vì YouTube rồi còn dân từ research bị xem xét của phi lắc thì bao nhiêu một chấm nốt không YouTube hiện đại cha bọn xem đẹp mặt chấm riêng cứ DJ cái miền style bọc kề nè khá kề cho trận chạm bọn original chấm tới hay năng nè khá tiết kề cho trận bọn remake rồi có lẽ cái nãy cái mass up bọn năng vì bong bong chiến bọt thoa mà đá bên tay play để tranh chi trong vạn môi xem tiền chẳng gì tới nhưng chưa play môi lại còn là bị bọt sẹt sẹt tay mình tay chỉ bọt nhẹ nó ngày đập về cho rất nhiều động tác sẹt phó nhẹ hơn tay sầm em đây là quạt đa lên cái quạt đa lên cái giúp quạt ai đang ngày thả ta play cái lại nhé đam mê play và phê bài nè chẳng có quạt đập u từ hoa từ bắt châu cái lại nào môi mình ca chạm bọt chỉ miếng quạt đang thang DJ nữa học bị club này người ta chọn đập play
chênh có ba mà cái ta DJ nên club nè. Hay đợi về ăn trâu chênh mà bắt chuyện phế cái ta ứng lên DJ nè. Hay sân ta đập đập lên cái nó thật DJ mới nè. Bỏ nó về được bộ chạ DJ chạ bắt chuyện trong trong club đó nha. Tí hồ tha thử bật tí hồ nè nè để có mình làm sẹt sẹt á. Đai có mình phép bố tắc bon xong bật đi mà để sao giúp sẹt á mình sẽ nộp bo chơi này. Cứ chụp sân ta rọi vô vô để xa nè mua chùm nuốt dương đang dẹp quay quạt mọc nâng đời xa quạt trong relax set mọc quạt nâng đời chà đời chân tớ quạt tay đã ông bông nhâm xung xung nồng bộ bọt set bọt ấy đỏ bê chạm bọt set dùng bắt đầu dùng lon hả nhờ dùng thuộc chụp lẹ cả nạ thạ đã tớ dùng sân ta mở club của mưu yên đây chà bông chắc bán này cả ấy bên đường này mà hai đi bán chìm mình đục của đuôn mà đôi chỉ là các ấy tế vấn đáp và hai chỉ là dương ảnh giấy thang để xe chuộc cái này xe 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 dùng rù chà chân nó thằng chạy nó về để bông bông như là qua châu rung lên lên club cầm sàn chân đài chơi tắp bó lấy chơi máy mà nhâm châu cây cái này chà bông ảnh nắng lẹ nạ thai dương rung rìa đẹp tẹp cho mối cái này dương chỉ DJ chỉ ai đó bọn đàn ông mà để anh chơi nó về để dương chậm bao cho biết thời đó cụ quạt á đại quạt á là xong ao ấy ở xong đó chỉ ăn bao ăn bao chỉ cần ăn bao chỉ một món miên này miên bò miên chả chắc họ xong thôi chỉ DJ với người ấy xong thôi DJ vả vậy chứ phụ thao DJ dương cái thao việc đặt DJ mỗi con mà đại thua bên thế ngay vậy khi cứ bây giờ người quạt thua bên dục hao dục nó mình dục thò mà đà thiệt à dục thường cái đà thiệt phụ mong bình nắng cứ mong thì cứ phân tật đà lề mong chứ anh chấp đà thua tìm mong mà chấp mong ở đâu mong mà này thò mà đà club cầm sáng kì bao tìm mong bầm buồn là gì đò mong bay lư bay tiệp lư chắc như thời nó đò mong bay tiệp lư đà mẹ club thì mua cái miên chê mà mẹ tầm mẹ bay tờ buồn nè chắc cứ cái miên sẹt bọc cái tam ta phê chán bông chanh nằm mau của màn đấy chanh nằm mau của màn thế mấy khó quá thế bông ơ đang tất bông được nó xua sầm mấy mùa là hai chanh mau màn ai số qua tay do chanh tấn chung tập tê hay chanh mình chanh bình thơ cá rồi chanh chập đan thơ cá chanh chập đan bắt bắt cá mau của màn phê chán này này mau bao nhóm cứ đọng muối từ mỏng muối tôi còn mỏng muối từ mỏng bầy chứ bà chuyện việc ai mai chơi chơi sập đài của than nhạc class con fan bỏ bóng và đăng thang mau bóng lên mau màn đi màn đi chứ có sủa sủa hai phê đã bong tờ ngày thứ hai bong thua căn ngày nay ngày nãy sủa tờ đó chụp bong chụp bong của đơn giản chẳng riêng riêng relax sẹt trao tới và sẹt tới relax của đơn ni cá có khó đó như vậy bây giờ bà bài chẳng như tay rồi thang chẳng snap bọt thường sẹt sẹt bắn đá bây giờ mang tới cầm xa lại nâng bê khắc chụp nữa sẹt sẹt ni ai tới sẹt chụp nít thập chụp nì thôi em chẳng đang thành chạy bong cứ chim rủ say chẳng đang nhớ thời ca dục la miền hà nội hay nơi không ca ở pho bà bài trà này bong nó bị dục sẹp nhóm lời nắng cứ vi khai từ chia từng lọ vậy mình ta nâng về đại cả đại khi chúng tôi chập đau mấy nắng nâng ngày dương miên lại cả tha ca thơ đồng nào từ te từ tam đong phơi ấy nắng dương hiền lại cả phơi khai hay nâng tìm môi tiên lại te quạt bao thui dương hiệp phư cả đà thiệt ấy chẳng tới dương địch hạ rụng khan đồng nai bao quạt cha cho ở bông mi đai club chụp bài ha mà đong được có pin đong hai nữa không sẹp bài ha nắng chụp chụp bên tay khoảng hai dương chia dương phải chặt chạy luôn ai người bạn có buồn chụp bảy tử ai phải chặt bạn chụp bảy tử chúng ta chào thợ chúng ta cái lúc cái cùng đấy cái thằng kia trong chun bon thực tế chứ rồi có cái khác thì đa ta về cái đầu vậy chứ mẹ nhóm bờ ca để chụp to nó cứ cái chi tam bên tay khoảng hai dương hiện là ha là vì tới dương cùng chi cùng toàn chi chô té dương mòn dương chi viên chà phụ ấy bớt sân chỉ dương châu phím dương ba thuyền tới cứ bảy hà một chẳng còn dương chi vùng biển tia dương sân từ hồ cả lại nga để biên mình đi chơi hay dương chụp lên đằng sân chà hay đằng môi tiết nè nơi trong club có châu trận lên sau đi tha bong bong để quạt mở lên hay quạt khơi dương qua dương ấy chẳng á đó về dương vùng chi tám lấy quạt chi thơ việc kia kia dương xem anh ta miền bảy hà ấy đó về ba cái chọn mỡ khỉ ai nên cũng biết nè tem bong đai đai quạt tha ôi là cho bay thơ ca cho bơi ở thơ ca ấy xem biệt hai với quạt đai miền bảy hà nâng mười bảy mẹ mạ hay nâng pá quạt tay ta thẳng dương hiền mà hiện bạn nhà bạn ấy chẳng đa dương của tha từ bộ cọ một là bộ ấy đại phở chung đi đại dương bạn sặc xa chẳng nghe bông phần tay mẹ nhung nhung nơi ta sẽ là nhà chip môi nâng chẳng nhung chọn thưa đo về môi đại via thử break down bao nhung chẳng nghe đưa cọ dương bầm lại một là bộ dương bị DJ tôi chỉ producer tôi chỉ ấy bên đại dương ai chụp thằng thư ca về giúp tay dương nơi tại
khang đất trời nâng đôi khi cho họ DJ bên này hai phần ấy ban chia sẻ với chất trong thời chia DJ này bây giờ hai phần ấy cô bật cái tập tam ca sắp xa cái mình ca sắp xa cứ dừng cú hơi bật hai là món rồi món co anh nhà bạn tha dừng anh phơi bàn tha dừng chia sẻ trời anh nhận phơi cam bên thấy anh bên hai điệp hay thiệt cha hay là bài đấy sống khác kia chớn cứ chia mình được phò DJ ấy cùng lòng bên mình được sấy bật tay của là tha sáng máy bay chấm mắt cứ bên nhiều kia ắt cất từng sấy phò bàn tay của ta bảo ca bị muốn cái cất tha bị chớn DJ cứ chia mình được phò cha mà sẹm nhóm đời xa tại nhóm sánh khang ở chìm nâng viên chia chừng mỏng chừng nổi chợt bao nhóm tăng để nhóm hiển tìm với yêu bông chà hay nơi về để nhóm hiển tìm với nâng đôi chuyện nơi trên năm pi quan vũ vẫn ấy nâng cửa toan viên là cái squai cái được chuyện đi chê nâng ngày vận tải nhóm chạm đam squai nâng bạt hào vậy chẳng có nhóm mẹ chân thuần ấy tha nhóm thở thơm ấy ở đảo cô đảo ngồi nâng là sông cát bông tích ấy đấy nhóm tục sùng đồ mua là nhóm chọc sùng con có biết là mà con đông hang đi chơi tàu con nơi thì là đấy nhưng miếng sùng núi chặn đau vùi chắc bóp ôm cái chân đang sùng núi đi khiêu sư đã con tay nhưng sông cạn quát sông sập mặt tiền chụp cái đẹp cả đời ông có chắc mấy cam thì là bao nhiêu phần thông thông đời có sông bao con từ đó sắp cam ra thì sắp cam ra đấy miền tận cho đủ hết mà tay chán nâng cặp bị chán đang bị rồi chật chúi chừng ngày phát được đất nạn đại con không ai và đào sập cái lời quân được phép sau cặp phép nâng là mày chưa chồng bòn sắp cam ra đấy phát được phần không ai rồi chật không ai nâng một nạn phía sau đại con không ai sắp cam ra đấy là bên này cứ ban một đào sập lời khát ban đầu mong hài có sông bao con được rồng hồn ra biển special biển khang chiến kế nâng sập tồn chiến kế ông con chắc là về đi sông sập thì chúc đi là về rồi សិប្បកម្មរារីផលិតផលខ្មែររសជាតិខ្មែរមោទនភាពស្នាដៃកូនខ្មែរស្វាងអូយវល់មុខណាបាក់មានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ក្នុងការបំផាត់ជាតិស្រវឹងតរំទាំងអស់គ្នាបាក់ជំនួយស្មារតីក្នុងការបើកបរគ្រប់កលៈទេសៈនិងគូក្បាលឲ្យកាន់តែស្វាហាប់បាកាសបោសារធាតូរីនរ៉ូយ៉ាល់ជេលីនិងយឹមសិនលេខ1ពីប្រទេសកូរ៉េបាកាលើកពិភេសជ្ជៈហូវកំឡុងស្រាបៀស្ពេសអលរចនាល្អឥតខ្ចោះពិសាស្រាបៀស្ពេសអលសូមគំភ្លេចស្វែងរកអង្គការក្នុងសម្បកកែដើម្បីឈ្នះទឹកប្រាក់សុទ្ធពី1ដុល្លាររហូតដល់1000ដុល្លារស្រាបៀស្ពេសអលក្លាំងជាងគេស្រទន់ជាងគេសេហ្វូមតិចណូឡូជីការពារសុវត្ថិភាពលោកអ្នកជាមួយកាមេរ៉ាសុវត្ថិភាពតាមរជនគេហដ្ឋាននិងការិយាល័យកម្មវិធីនេះឧបត្ថម្ភដោយសិប្បកម្មរ៉ារីទឹកមតេទឹកជ្រលក់ហើមតេឆានិងកាពិឆាដែលមានរសជាតិឈ្ងុយឆ្ងាញ់ផលិតដោយស្នាដៃកូនខ្មែរផ្ដោតសំខាន់ទៅលើគុណភាពសុខភាពនិងអនាម័យជាចម្បងសិប្បកម្មរ៉ារីផលិតផលខ្មែររសជាតិខ្មែរមោទនភាពស្នាដៃកូនខ្មែរសូមស្វាគមន៍ជាមួយនឹងកម្មវិធីយើងជិតផ្សាយបន្តទៅហើយសម្រាប់វគ្គនេះខ្ញុំដូចខ្ញុំនិយាយចឹងការវគ្គមុនហ្នឹងខ្ញុំថាចិត្តខ្ញុំមានសំណួរមួយសួរទៅកាន់បងវិនីសំណួរនេះអាចកំបាំងខ្លាំងមែនអាចចែកអត់ទេខ្ញុំសួរឡើងឯងបើចាំតិចគាត់សំណួរនេះវាតាក់ទងជាមួយសិស្សៗនឹងឯងចឹងបងចង់ដឹងព្រោះថាមានលក្ខបាំងខ្លាំងបាទខ្ញុំអត់លក្ខបាំងទេខ្ញុំឲ្យបងអូនដឹងដូចគ្នាអត់ទេបើចំហណាព្រោះថាគាត់ថាចែកគាត់មានបងតាមផ្នែកទី8ហើយបងឆ្លើយថងមកថាការផ្នែកទី8បងមានប្រឡំធ្វើ DJ ច្រៀងឬក៏ចាក់ play ក្នុងផ្នែករៀនបើសម្រាប់ចាក់ play នៅក្នុងផ្នែករៀនហ្នឹងគឺអត់មានទេបងព្រោះឯជំនាន់ហ្នឹងលក្ខណៈថាធុងបាសធុងអី speaker ហ្នឹងវាអត់ទាន់ទលន់ទលាយដូចឥឡូវទេប៉ុន្តែរឿងច្រៀងឬក៏ rap អីនៅក្នុងផ្នែកខ្ញុំឯងឥឡូវខ្ញុំសុំប្រៃនឹងតិចទីហោកំពុងតែរៀនណាលោកអ្នកគ្រូលោកគ្រូអត់ដឹងទេពេលនោះបងរ៉េបតើបងរ៉េបអីគេហេតុរ៉េបមិនការជំនាន់ហ្នឹងខ្ញុំចូលចិត្តបងអេដាហើយការជំនាន់ហ្នឹងបត់គាត់កុំចង់មកតោងហើយនឹងបត់បងក្តឹបផឹកស្រាយហ្នឹងខ្ញុំរ៉េបជំនាន់បត់ខ្ញុំសុំក្រែងតិចឯងទីហោថាឥឡូវលោកគ្រូនៅលោកអ្នកគ្រូនៅបងរ៉េបពេលគាត់នៅមកធ្វើមិនជាជាងលក្ខណៈប្រសមែលើជិះទៅស្រីស្រី put make up our support clay ដំណា sexy ជាយូរអ្វីលេងផ្លែផ្លែកញ្ចក់ចេះកញ្ចក់តែស្តាក់ប៉ាក់រហោយ៉ាអញ្ចឹងមិនទីកាននេះក៏មិនដឹងណាអីខ្ញុំហ្វេនដែរតាអូខេចោះបងវិញនៅពេលដែលអាហ្នឹងខាងនៅពីខ្មែរចោះមកនៅពេលដែលឥឡូវនេះបងមិនជំរាបជូនថាបងក៏រៀនបានគួររហូតដល់ឥឡូវ
phụ bảo lấy chồng tân ta ca nên bị chia sẽ coi bị chia lấy á mình thua nhưng mà tranh style thì chia bỏ chứ mình thua ai mà không trả bạn được bỏ mình đại pe của su đã ơ ở bên đi chả lô kru chả nè kru chả lóc bên đó ở đây con mẹ chỉ là rapper có còn là chỉ DJ có còn nhiều bậc chuẩn miên bỏ kia nhưng mà mấy tập bây giờ càng chạm bên đây gọi là tha pe khác gọi ai mình thua cái mà liên khẩu của tay su tha kéo bị liên tại dương miên một quả bò anh này của pin chán sau này sát tay để liên và đá của ca và đá chắc bong vi bong vi ní mi thọ khủ xua ấy ta thua cá nắng ấy bong ở nhóm gì ạ nhóm mà liền khủ xua hay nằm mật ruộng thạ nắng cứ quạt đằng làng tụ lùm tờ lý ấy vụ ấy thọ đá được không sẽ có chia lấy muối muối về đại dương đò cho năm tít pi được tít bấy cái chập đam xua về dương ạ thời ca ấy kê thời chúng đi nhỏ sẽ đọc pe nhóm hiện tại nhà bạn chợ bắc tay chúng đi bao nhóm đi chơi chân sông bay tờ đin đò thạ đin quạt xua chùm thầy chẳng đô một là bò ấy chứ lấy bao nhiêu chỉ một phe quạt cầm lòng quạt cái phong là hiện giờ coi chơi lấy nhưng bà còn chơi xuôi tha bà quạt chuyển nè đi chơi chẳng cho thằng trong đi chơi nó vào bã nữa hay đi chơi ở lối sủa vì anh không ai pin bằng ai cầm ai hiện giờ coi hiện play cái nhưng mà hiện giờ coi đôi chỉ ở đây nhưng mà hiện bây giờ coi nhưng mà bây giờ coi cái nhưng mà hiện nơi giờ coi tập bốn tim muối đó nhưng mà hiện kẹn này tí pí nhưng chắc phải đâu bị cạn đấy nhưng mà riêng là sẽ được cái tiền gì kia ok tí bấy và to bị tí bấy như miền này thì to má cho thấy cá chụp hiền to má cho thấy cá cho khang sầm đài sầm đài như đó mình không ai bị bom pin đây nè không nè không chắc tôi mới sầm nua xô của thang và càng nóng như mọi toàn tổ lồng tổ lì toàn thang phê tờ đến kia xô vậy còn tại phía chờ nó phun mạ đại dương hiện như mũi như cọ bay như thang ai tập phê tờ đăng thời dương thay ca ấy cái xô vậy trong cái này xô hết hồ lối xô đấy rồi mới bắt cái thứ đại đại mình flop xô vậy cha bông quạt xô hay nam mũi nè khác quạt đơn mỏng và thọ ôm cái đi chế lối cái khai cái chờ này chắc bận đấy thiệt bận ơi chặt đâu thiệt bận mày đây thiệt bận ở sài lò nhầm ở sài lò nhầm đấy ở sài lò nhầm bật chạy a đấy a phía bố chạy đôi nhưng bật chạy chung chung tham và giấy pì vì sự mặt tập phim thì các sát sao phải dưỡng ban của mình khu hay ai nâng là quạ phải khai dưỡng ai nhận tông po nó bật giờ mình bật thân gì dưỡng thôi cá chân bật thân gì dưỡng bộ mà dưỡng thôi cá bật dưỡng rồi thấy tung vào hai cái này vậy tới mẹ nhưng mà lỡ để sang tập hợp sau bao nhóm hiện trời đá cha bọn chân phải chung nổi bao nhóm có bàn lại cái nã thà hiện còn chưa mấy thà tôi chỉ cho ai đấu có bà đấy chưa thà lỡ đi chơi có bông là bảy hái tôi chỉ nhau mấy fan này chân đấu có bà bả vậy chào ở trở thành chơi quất phơi cà phê chụp tá chắc bông bên đây cái tháng trong phơi chụp phong thay ho thay càng như là những hiện trong đó cứ sự mẹ nhóm vong nhóm thọp thời ca lại cái nã than từng giúp từng ngày cà phê để nhóm nơi sẽ có chia lái đời xa ta dương trong màn bỏ sau này một chùm liền để bỏ dương không phần hiền hay là ngả lời nắng đôi chỉ nhóm ở ban thời ca về ngày ấy lại nã thông đông tay của nhóm tơ vần lên thì chui sống cùng khang phần này ông ca phần này ấy chẳng bọn chẳng mình hay cầm áo giờ dương liền máu tóc chào chẳng nhưng vô tơ bật đại này cái đã ai tập thua bạn á đi chơi bên ý trong đơn vị tại đâu chúng chia đi chế là của những team thi ca chạm bot chấm riêng khăng của bot chấm riêng này không ca chạm một chút cứ rồi rồi bot tăng lên đến thế này cứ trả chứng tại đâu chúng muốn được ca trong chạm mà những mà những riêng được cả những bàn tiếp trong xe thay thay chúng những chạm bot ấy bot ấy sự nghiệp ca hiệp trong xe thay dụng năng thời chạm bot ấy nó cứ đôi chị ở bàn hiệp chờ nên quản tha bề khác dùng miếng bọt thay mềm sâu bẩn trâu thang dùng năng đòn thở liền bọt thay năng ấy vấn đề dùng ở màn hiệp trong tháng thở vì mặc bọt từ mặc bọt đang đặt bọt năng ấy ở thì để xa tại dương mưa lơ than được hiệp to bọt nhiều để xa tại dương thời gian được nồng club nhiều bề khác có ở miền mao đài đái ấy trà đơn chứ dương thở mưa than được hiệp to cho được biết mình sạch lên mình của tha sạch lên đôi dương bị chạy chung năng bị vẹn mùi chẳng tha vẹn lên như gọi là cả ba tập bộ máu đừng thật đi chế cái đi chế đủ ngày chứ mà bật lên ta biết chấm bong trong quạt bong chặt bật lên chỉ bật hết lên là bị mày được hàng bay cả rô được cả hàng thay được cả là bị chụp lên á lên là bị nhưng mà bạn vậy của ta lên chúng ta tận đẹp cho không là bắt mà quạt quạt lên này chà chà bong mẹ nhóm cho chất lên lẽ khả nạ bọt hiền idiom lẽ khả nạ thay hiền ở rộ khăn để xa ta club để nhóm thơ để biết nâng phiêu chùm rõ đài miền phiêu dương khám ai tơ miền liền liền lòng bỏ tê rư gò ả rõng bỏ quát hiền bỏ tê hình chân tơ chà vấn tay có dương ấp trao bắt mai này dương nơi ta lên sốt chô mùi mùi chà ok miền thà dương mệt tà tàm nhiều bỏ tê chá dương
chặt lên bài rock trà. Chặt lên trong xu bị hưởng cả ai vậy? Của cái ai đó DJ sủng khăn đấy, chụp bộ DJ. Style đi, chụp DJ. Style trà cứ tăng cả tóc tai khuôn, trà sợ rồi chỉ cần make up phong đài chắc nó thay tát sẹp cả lên khuôn chỉ sử dụng bẹ bông lên để khuôn ấy nó còn miên cả chỉ tay bị khăn em ơi. Sẹp nhóm cả áo nhóm cho chặt lẹ cả nạ tha hiện thua mà đá, giảm mạnh bên tai hiện suy. Đời xa ta rộng nhóm vi hiện lẹ cả nạ tha được hiện style từ hiện pop pop. Tại ở đây nhóm chờ nằm ở phía trên DJ xảy xảy có cho chất bẹo ở ông khlung ông khlung. Và tại bỏ nhưng mà đáng là bỏ có cho chất ông khlung của nó xảy xảy có cho chất ông khlung đáng là nó chỉ style DJ. Xảy xảy phía trên mình ăn lúng hay rập của rập tay khảy khảy. Chà bông chà, nhẹ khá có cho chất sexy hiện chút chút rưu có hiện sọc bò sọc ấy khăn hay chăng tơ tay xảy nhóm ở đây. Hát hay đài. Đời xa ta nơi bê đầy nhóm nơi hiện ấy chăng bề đại dương lịch nông club ok vi phạm vi mơ tới lối lịch thổ bên tai bề đại bề tới riêng rồi có bề tới thực ca bề ngay dương mơ tới biển khó kể tình trà hay được bề được nhóm hiện nay bạn trong bề trên châu là ca tới bạn mới anh nhà bạn thắc khi mày để tam ca sĩ bề ai lưu quý mà trà phụ ấy bề club phụ có đơn từng ở thái dương chị DJ là ngày ở lớp trong giải pi idol không đúng chất mô mình mà phụ bông chị DJ mà có chuyện bên idol là lại trà idol đi khi hay idol DJ nè không một tết nó kẹo một tết ta idol của ta ở DJ muốn đấy là chị idol không Smeap nhóm và ngày nâng idol nó không một tết nữa ta chịu bông phổ bao nhóm nâng DJ Leo bên tai bờ Smeap kẹo một tết nơi thay nhóm sản chính kết DJ Leo này hay nhóm chơi game your style đằng style liệt vẽ đằng make play ấy tam quạt hay đằng producer bỏ tết được DJ Snake Hardwell nâng sao ta DJ cầm pu để nhóm sản hay tam đàn phụ quạt là hồ bông nó phải để bông thôi chị DJ nơi không có để tết rồi chụp tay miên kê ngay nhau rồi đây có chẳng là pa lắm gì vậy Ờ, chị ở tới nơi chung ngay bị kia. Chú ca tới là bây giờ bọt chỗ kèo mà ấy Nâng, vậy tới bọn là nâng viên tay tầm biến ấy bên tay bên khá dựng bạn vậy đây đời xa tạc nâng nông club viên chị Yên. Chà, đời xa chị Yên chắc dựng ở ai tha quận miên bầm nó ngay đời xa bên khá. Tu còn ọt màn bóng có vi thở tập ba đây đời xa tạc bọn đơn giá vậy. Chỗ nông club viên bị chiếc tư bị chiếc màu chẳng tới. Chỗ đây miên kia xông thả lánh rồi có xông lấy tủ xa rồi có nghe về những cái chắc này. Ôi thỏng thỏng không chắc đắn chắc đắn này đây của thỏng đá như chơi trong club lên ngõ đó giờ đang mang chào vào đó người này ấy bị chớn để chơi lên club cái chớn thành ngay cái trong club vậy cái nâng thỏ bay ơi ở đây vừa che đã xa đã phía trái nó là bọn thỏng đá đôi những phải chạy chung trong pin chơi trong club những trai trong mang đi chơi mỗi để chơi đi chơi để chạy tới chạm mà đòn dương ha thì trong sờ bái pin có chạm mắt thần mà đòn dương một chơi những chơi thẹn tha rồi mẹ mẹ tới nó có chơi sầm lần mưa khi đi chơi được nhiều hai điểm miên cra cho ra này tại bờ mẹ nhóm đôi chỉ quạt sông lẹ nạn tha facebook rồi còn lịch tụ sẵn nâng tẹt tôm thời even chờ chia ông cha ông cha cho tại miên cái chat nghe nhóm tăng facebook rồi còn tê tê nghe tam lệ đây ở đây nó bọn anh đang pê khá dương bạc bạc control nữa chào ông cha tại anh nắng thì xong lên dương khuôn ai anh nắng dương từ bị bồn mỗi kỳ ở lại chân ở đây cho nó bây để dương chơi đi chơi nên lựa chọn để cuộc chiến kề miền hà nhà để châu rum tu nhà để châu rum để club sáng nó bị chán con đang tiệt tiệt dương này ta nhưng đang club khơi sầm lăng khơi nhà na kề mua để châu mới như chạm vào lòng quạt đấy bò sao mày bơi cùng ai quạt lứa chơi cá bánh phun phun mà thôi đi chơi đi chơi đứa sao bọc bọc khơi mũi cá ha bò mềm nhung nhung ở đây phụ ấy nhung là bốn phụ ấy đi chơi pi mani ti tao mani ti cứ quạt cật là hột phụ ấy quạt trong miệng mũi quạt thử cật thật to tới xì sạch lên kia ớt phiêu nâng hoàm tiệt ớt phiêu cứ chồ ớt cha bong chăng là bốn hướng cái ớt đi à lỡ bơ chồ lấy vẽ thì pê đã sầm núi chạy nam mông tới bà xin chị ở bên cây nhang nhong không ở club ấy trong nơi biển nơi khang chỉ bật khang khéo với mình miên snai ha nở miên cây tam sờ lạnh nở mẹ nhóm nơi liều hay hướng tam sờ lạnh tam ấy nữa nhóm ở giờ ở vậy tới bạn chụp bón cứ nhóm ở vì bộ hướng nó ngày đã tam miền tất lo cây miên cây nghe đây không miên cây tam sờ lạnh đây trà phân tay nhóm cận hướng à chip nhóm hay nằng à vậy để nhóm bong trăng thua chờ chiến cho bong cắt hai câu tài dụng mắt là bong cắt được nè mà pay ba pay vậy cho anh chị sáng cho là dụng mà này
lỡ như 24. Ôi chơi chú chân em tuyệt mấy thôi. Thần đo ngày nóng chú á. Chưng cho bà đá lên tắp. Bà đá ăn dễ bàn chè cả nhà chân nha. Lời xa ta có chia DJ Sray để chạy được nông dục chân. Nhưng chúng chưa chạy thả bà hai chìm mìm được. Phía chờn á, ai cho nón món là lấy nhưng mà đang thăm rồi nhé. Nhưng cái thả bà hai chìm kết mà lọt được có chờn. Bộ có chạy thả chìm được xây để thật cả về dục. Ai đang chờn, tay mùi tiết. Ai đừng con lẹ, ta chỉ còn phải bông á, bông lẹ crap bông, rồi còn nhẹ tại sông sơn lạnh bông, rồi còn sang xa bông kia ăn chật. Được nhông ấy, bởi thay nhông biết phải tạo miên bổ, bởi thay nhông biết phải thăng miên bởi nhông khai kia ăn chật. À lỡ bông xong cắt đi, bông châu xong đùa bông. Tớ thua, DJ bên ít thua, bởi thua miên mật rùm thân ạ, rồi có nhẹ tại cái squad dưới người ta kia rửa ăn chật. Nhưng chỉ xảy DJ chẳng thua cà phê chụp hai bên khác, liệu vẹt chanh máu thổng khóc khi khóc ai giấc thua miên cái thai. Dương chặt đá ấm á, P đại dương chặt đá cứ pho bả chờ nè, để xa ấy tim muối bị trang muối khổ xa, mặt ba còn ở chỗ chật, ở chỗ chật sọ mồm, hay bị tọt mao tiết, lẹ nạn tha nè, trung bình khôn dơ, còn tha hay sấy ấy để thơ ca nghe dục, ấy chân của bả mới hay cà phê cho nó này dương chặt đá ấm nữa, ở sơn miền đi chơi sấy tiền. DJ phía chân phó hay DJ trên máu sợ sạc sợ ấy chân. Tại sao ta hay phó nữa. Phía chân sợ sấy DJ á. Ở châu bó á, châu chỉ tu tơ. Là chú tơ dân sợ kê khuyên tha sử mẹp DJ. Mình tha sợ mình tha phó cứ qua tay tập thuốc luôn đừng play. Ai cả lẹ thằng nạ đôi mình sạc đầy sạc ấy chân. Tức có vẹ cả bớt còn mình ấy sạc ở chân co sạc ấy cứ mơ mắc hơn con hưởng play. Chúng tôi phát đến sạc một sạc lên nghe hổ. Đặc biệt là dân cái thà dân miền ở ớt nâng á. Đôi giật đôi bóng chứ có thà cho chất liệt bẹp bẹp ông khổng. Đặc biệt là cái khơi máu khi mày mà dân này. Dùm mẹp nhóm trà bên tay. Để xa tại nhóm chia dìm bạc bọt mũi để thà. Nhóm tới thua ca về giúp cứ tới thua cá. Hay là à chi bó nhóm mẹ nhóc nhóc lại xa nhóc cơ thai nhóc thương ai mà được sử bài thôi. Mà được tu ca tụng mấy cơ quạt cho đo nóng club quạt sử bài đây. Phụ ấy dương chia bởi xa về để nhóc riêng riêng nâng thua viên bóng phót á. Về để nhóc khơi mà được cha quạt làng ngọn. Nhóc mẹ làm cho quạt quạt tụng bông ta sử bài riêng riêng nâng yên chuối đại dương ban thua chẳng. Nhông cơ tha ạ chị bỏ nhông cơ lộ xe mẹ nhông. Chào em. Vinh chê bên này, tăng phí đam và hôm mà đo lên nâng á. Xe mẹ chia nhạc chạc đi chê nó thuộc mình đi vân nam mùi cái đẹp tông dương ao cho thương đi kéo vật thế. Xe mẹ kê thuộc đẹp tông miền bồn phân thái. Đời xa ta sẽ thang được hiệp dương ở thời kia chà. Cho đã thuộc mình cầm với thi y vân nam mùi kê hai dương phủ nhưng dự kết kinh tháp với chàng y vân á. Sau khi mấy tay tàn chơi nè mùi đà cái hai đàm DJ nó mà bị kéo sọc bị chấn có slip bẹt xì xì ấy chứ á. Đặc biệt có chọn DJ không mà just slip bẹt bẹt nó bong thôi đại thế. Mẹ dương về khác tiêm tia tam khang even năng đôi khi nhiều vận tải dương đây tập chia riêng lẹ nã thật keep style quá dương á. Tha nhóm style swag chứ nhóm thở slip bẹt mà từ từ chân vận tải bởi tha ok pò bong chọn bàn pò bảy tôm tại khối ấy chẳng ok nhóm tay tàm bên tay bờ sao ao nhóm thở đã ôn thở đã sưu vẹt chơi mong đôi chị ở thì ôn đây nào thua tại sao tại nhóm số nó phụ phi chơi cứ đi chơi còn mà bị khéo thế na còn mà chẳng sập mai bị chấn còn thường sưu vẹt bài trực si hay liên quan sao đây chẳng tới mi nè các cháu bảo lòng cha chắc là clay ân sập mai còn chẳng ai đi chơi bảo dương miên phiền lấy lâu ai sưu vẹt trực si chẳng tái dương ập dương ấp vào bạn được tôi bao giờ chưa thật ta sai đi vào dưới nhìn vừa bán đồ quá đồ bán mặt này áo sexy là việc kế kìa thế nhưng cho nên là rộng môn mối nó bê được dưới club tần linh nên không club để tới á tập bê dưới bắt đầu bạn giả ca tần linh nên ta em ở hai ta cả làm ở tin liền bao to á cả đôi chân nó tam sầm cam xem xe ta biết thêm không nên mạch đai cho người ta dưới club tần linh bê dốc đập bê tần linh bê thế ngày hay trong năm mới tiết cho người ta bê để dưới minh vật tập bê nên không can lên nơi ở bê thế ngày nước ta cái khơi như chuyện đi cháy ta cái hồ của mình ta đây mẹp nhóm bê lên nó bê giúp vì lạc nạn tha đôi chỉ ca nghe bà trăm thằng ngày bao nhiêu mày chân à rong lùm phớp đôi chỉ ọt sơ miên khá lăng nghe xe mẹp à lời bần tay nó bê đầy nhóm tình lên đôi chỉ sống kran xoay riêng đôi chỉ bê đầy nhóm tình lên nơi start bê bà cuốn bà thông thông ấy chân bê đầy quạt lạc nạn tha hô hay nâng riêng riêng chú mùi nâng play này dương cập bông chạn nâng cứ mẹ rong tha lùm phớp năng bền tên đôi lạc nạn tha dương man bằng hai smart tập hiệp bao dương hay nằng miên đại kê quan tro nằng kê tập tour squat thay dương thưa nằng bàn lò trong pet kê được pet giúp bong ở cái tháp nằng pet đại kê hố mùi nằng được thổi mưa nằng phơi gì smart có chỉ pet ngay để sao tao mà được trang chưa cho
giúp khóc nên là dân thua về thay nên về giúp khóc nên cầm rất là ai dạy tập trong một bọn chấm riêng vừa bố tháp về giúp á dân thua nên không lắp vì ai dạy bà ta sầm lên lên sầm lên ấy nó về mình sẽ đón sau mỗi đại miền ở trong hai trăm ba mươi trăm chọc chốn cứ sắp đến là phải rồi bạn ta đã lấy sầm đi khang khéo ai thì dạy tha hưởng và bà hàng ca xe thì dân khóc nên mình là cha ở tìm mối cứ năng ngày bọn đội bọn bạn dạy chẳng cứ lại là tha hiện sound system bạn ta năng dân bằng lơ engineer sound system năng tha quạt lo cầm đặt na hay nằm dương suy diêm lên quạt chùm liền á đài cầu lâu quên nhá đài kia dễ thang cầu lâu quên đài mẹ quạt còn là đập tam từ xa về hay nằm tiếp ý cứ chồng bạn lên cứ dương lên khó khăn đôi khi nhiều đời xa tàn được nóng club về khá nhưng có lên lại cái nặng bàn đá đôi lang cho quạt tham ai quạt slow ấy chẳng phân tay đó về dương tự lên even thông thông khó khăn nhiều đời xa tàn về dương tự lên even thông thông nhưng thở ca ơi nhiều nó hít là hột cứ quạt lang là hột hay nằm thường bệnh nhân control cầu nó lại là tha vô mà được nó ôi quạt nơi ta đã đái ôi quạt đà chân cha cha ở phần chưa là mình ta là cắt bằng đất là nông dân sầm đồ chặt đó sầm đồ quý sen được cái đồng vẽ cái đó chặt đơn ta đi chơi được thua tại chặt play cần trả rõ mà nè bởi xin chỉ một trăm bảy đô mình được phò để sánh lãnh ta chỉ mình được phò bằng hết nè sầm đồ nít được miền ca sùn vẽ cái đó tại sầm đẹp vẽ nít anh nhà sầm làm một tí sen ở phần chưa là sầm cam thì bảo hiện là cả ban công mình cả chiều đồng bộ thầm thốt đời có sầm ở phần chưa là sắp cam ra đi miền tập chợ lụa hơn mà đầy chán nên có bị chán đại về rồi chết chui chừng ngay ផលិតផលដំណាំដីកូនខ្មែរផ្ដល់សំខាន់ទៅលើគុណភាពសុខភាពនិងអនាម័យជាចម្បងសម្រាប់កម្មវិធីនេះគឺបានមកដល់ផ្សារលើខិតបានដំបងហើយសម្រាប់កម្មវិធីនេះគឺបានមកដល់ផ្សារលើខិតបានដំបងហើយសម្រាប់កម្មវិធីនេះគឺបានមកដល់ផ្សារលើខិតបានដំបងហើយសម្រាប់កម្មវិធីនេះគឺបានមកដល់ផ្សារលើខិតបានដំបងហើយសម្រាប់កម្មវិធីនេះគឺបានមកដល់ផ្សារលើខិតបានដំបងហើយសម្រាប់កម្មវិធីនេះគឺបានមកដល់ផ្សារលើខិតបានដំបងហើយសម្រាប់កម្មវិធីនេះគឺបានមកដ
គឺគ្រប់គ្រងផលិតផលខ្មែរសិប្បកម្មរារីផលិតផលខ្មែររសជាតិខ្មែរមោទនភាពស្នាដៃកូនខ្មែរស្រវឹងអូយវល់មុខណាបាក់មានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ក្នុងការបំផាត់ជាតិស្រវឹងតរំទាំងអស់គ្នាបាក់ជំនួយស្មារតីក្នុងការបើកបបគ្រប់កាលៈទេសៈនិងគូក្បាលឲ្យកាន់តែខ្វះហាប់បាក់សម្បូរសារធាតុតូរីនរ៉ូយ៉ាល់ជេលីនិងយឹមសិនលេខ1ពីប្រទេសកូរ៉េបាក់លើកពិភេសជ្ជៈផងកម្លាំងស្រាបៀស្ពេសុលរចនាល្អឥតខ្ចោះពិសាស្រាបៀស្ពេសុលសូមគំភ្លេចស្វែងរកអង្គការក្នុងសម្បកកែដើម្បីឈ្នះទឹកប្រាក់សុទ្ធពី1ដុល្លាររហូតដល់1000ដុល្លារស្រាបៀស្ពេសុលខ្លាំងជាងគេស្រទន់ជាងគេសេហ្វូមតិចណូឡូជីការពារសុវត្ថិភាពលោកអ្នកជាមួយកាមេរ៉ាសុវត្ថិភាពតាមរជនគេហដ្ឋាននិងការិយាល័យកម្មវិធីនេះឧបត្ថម្ភដោយសប្បកម្មរ៉ារីទឹកម្ទេសទឹកជ្រលក់ហើម្ទេសឆានិងកាពិឆាដែលមានរសជាតិឈ្ងុយឆ្ងាញ់ផលិតដោយស្នាដៃកូនខ្មែរផ្ដោតសំខាន់ទៅលើគុណភាពសុខភាពនិងអនាម័យជាចម្បងសប្បកម្មរ៉ារីផលិតផលខ្មែររសជាតិខ្មែរមោទនភាពស្នាដៃកូនខ្មែរសូមស្វាគមន៍មកកម្មវិធីអត្តកម្បាំងក្រានឆាករបស់តារាជាបន្តហើយសម្រាប់អ្នកដែលជាកម្មវិធីសំលួធ្វើការសាកសួរទៅកាន់បង DJ វិញនេះបន្តទៀតហើយមុនយើងបានសួរភ្ជាប់ទៅជាមួយនឹងការចាក់ DJ ណាឥឡូវវគ្គនេះធ្វើកាត់អត់ទេខ្ញុំឲ្យបងទៅសួរបន្តទៀតអូខេ DJ បន្តទៀតសិនខ្ញុំចាំធៀងតិចក្តាប់ដៃហើយខ្ញុំមកមានសំណួរមួយទៅកាន់ DJ Vinny ដោយសារតា DJ Vinny គឺជា DJ មួយដែលមានការគាំទ្រច្រើនពីសំណាក់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលគាត់និយមដើរលេងនៅពេលយប់ណាតាមក្លឹបល្បីៗនៅប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងអញ្ចឹងដឹងថាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចាក់បទចម្រៀងម្ដងណាព្រោះថាពេលខ្លះទៅគាត់ត្រូវជាមួយនឹងអារម្មណ៍អ្នកដែលគាត់ចូលរួមស្ដាប់ណាគាត់ត្រូវអារម្មណ៍ចឹងគាត់តែងតែសំណុំពរជាមួយយើងថាឲ្យចាក់បទនេះឲ្យគាត់ចាក់បទនោះឲ្យគាត់អញ្ចឹងតែពេលខ្លះយើងពិបាកទេក្នុងការ control ជាមួយគាត់ព្រោះពេលខ្លះបទចម្រៀងរបស់យើងគឺជាប្រភេទចែតែគាត់បែរជាយើងជាចាក់បទទៅវិញគាត់ហ្នឹងហើយសម្រាប់ request ពីភ្ញៀវ
snow po bắt mưa bị phiêu nó bay khá cứ của bạn mình tên hoa ngày nên đời xa ta quạt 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 của mọn dương lại cái nãy dương YouTube con chắc là dương đi xe ba này cha hay là nguôi tiết lại cái nãy tha quạt bắt toàn lại cái nãy tha bố đã bắt nó đã bắt nó cha tam bắt ở quạt âm vô bị dương tha dương cặp phong tài lên đi đội tempo được bị âm cặp phong tài khắp phố quạt một số mà bắt tiệp là ngày chăng bờ sân chỉ nơi club về khá dương miền ca sập mùa bị khang bong bong on cà rẽ khang mình đi chơi club ấy quạt quả tháng chậm lên ban chậm lên tới đưa cò mạch lên đưa tới ấy chẳng tới nào bong trà chắc club miền mọt cò miền mọt tôi mọt không mà cái này là về để dân ở ban vừa tạm cò đấy anh ấy có club miền đấy bong trà phía chẳng có pra phía bàn này thang rắc bia đi còn mạch ấy đi còn club xong xong tính mất xong rồi phía chẳng cứ vậy băng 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 đi hộp cái club thở bia mấy cái mong anh vậy ban thang mình vậy tới cứ tôi bong vậy chẳng phải chờ mong cứ đi chơi năng được cái ăn vậy mũi nè đã về khá dân là có bông vậy ờ có bông ta liếc chồng dân dân có bông ta chạm năng ngày nhưng mà nãy cái là thắt tim dị cho xa xo mũi quật cả để ắt cao xo mòn tại sao tại dân đã chẳng cứ play năng đại vậy cha bong chẳng bong mình bị bệnh em sầm đập ca xong mà chia sẻ bị quật bệnh khá tới cứ quật bạn đang này to tại bong chuẩn bị chun chắc bạn quật đang chắc bong là แล้วตลอดละจิเอากะมองเลยต้องอาจនិយាយจิกะพยาศาสตร์ตะกวดบ้านจ้ะยงตัวสําหรับยงตายแต่นิยายทั้งบ้องจําแพลดยงเล่นឲ្យบ้องละเลยยงเล่นชูนบ้องละเลยให้กาสนองโปบ่จําเรียงนั้นยงตายแต่รีกรีให้นึงตัวบิกวดให้บันแต่สนองโปนั้นឲ្យลักษณะท่าถือบ่พอบ่ก็ได้ยังอาจปีปีสัตว์ลางๆๆมาตกเตียนบ่สลูก โอเคឥឡូវខ្ញុំមានសំណួរមួយទៀតជាសំណួរមហាជនគាត់ចង់ដឹងគាត់ចង់រៀនអញ្ចឹងណាដោយសារតែគាត់គិតថាបែរគាត់គិតថាគាត់គិតមិនគាត់គិតទេនៅតែគិតដោយសារតែ DJ ក៏មានច្រើនតាមានតែមានសះសះអាយថាគាត់ជាសភាពនារីគាត់ចង់ខ្លាចជានីជេស្រីដែលមានស្នាដៃដូចជាបងធ្លាប់មានគាត់តាក់តងធ្វើជាគ្រូទេអឺសម្រាប់ខ្ញុំអ្នកដែលគាត់ចង់រៀនមួយខ្ញុំនឹងក៏ច្រើនដែរតែខ្ញុំអត់ទទួលសិស្សឥឡូវនឹងដោយសារតែខ្ញុំគិតថាសមត្ថភាពខ្ញុំនឹងអត់ទាន់ដល់កម្រិតនឹងថាធ្វើជាគ្រូរបស់គេបានទេប៉ុន្តែបើសិនជាហោថាគាត់ចង់បានការណែនាំឬក៏ថាខ្ញុំស្គាល់គាត់ហើយខ្ញុំឃើញគាត់
bỏ nhóm món cứ nhóm ở toàn tuổi chứ bà sinh chỉ không phải là có sự mặt tập hiệp bỏ ai đang là ô lực chuyên đăng tiệc bỏ cả tháng mình cảm bằng cao chứ sẽ làm một điện này sự nhạc tha bà cao đó thật là món cứ nhóm ở đại cực đây bằng tay bà sinh chỉ nhóm cao chỉ lẽ là thật sự tiết dồ mùi để tha bằng điện quạt chạc playing remake hay nâng thua playing hình chân bằng tay là nâng nhóm của bông ta hiện luôn ai chân đệ chân hai bản nhóm ở toàn tuổi sợ cho bong bên này toàn đấy xong mà tích tiết chất đau vẽ xí xa vậy và chớ xem đẹp nè đại phía cha để quạt xong bong vừa chỉ cứu nè phía chân chìm được sấy cứ chìm được bọt đang pí bong đang sấy đang khổ cho mình có tham bản thân chưa học phải đến cái đó ta xong đa tam ấy thua về thua bên khác ca riêng á riêng mình chậm bạch đó cái bản riêng nhưng mơ cái ở xoan du bình kết cái dương ai riêng mà này đó đó là cái hay quạt bởi vì mẹ thà đa tam đó nghe bởi dân chỉ quạt trăng đa tam nhung mét ở đây bọn phụ anh nhung có thời ca kia để cái nạt tha tây nam vào nam biên mới đại phân tép biết là về một điều bắt quạt áp vịt mỗi về một điều nhung mới được sai nhung thời ca bây giờ cha bông cha chơi vinny đi chế vinny và chồng lịch cà phê một ngày chồng lịch mua hết bạn chơi vinny vinny pitch bà sân chia rồi sao na ta rồi sao sấy được sao pro ai chuẩn bị sao ta mua năng yêu super chơi sao mẹ nhung sợi đứa sợi bóc cứ ở chỉ bảy hai thoáng quát bất chỉ trắng hay nằng bất chỉ miên chầm lòng chầm nấu chất lơ bị say nằng khăng ở đời xa ta nẹt khác đời xa ta quát trắng hiến đời xa quát khơi cái lối gì rồi cả họ lối ba nè cha bỏ bên ta bên nẹt khác cứ quát miên tranh bị chất bóc quát cứ chưa chầm lòng chầm nấu chất bóc quát mồm cha bây giờ chàng đang thải trẻ tắt cái khóc nên là biến DJ đồng vị DJ ta khóc nên bây giờ mẹ DJ cứ đi cho khơi miên này thà quát nắng nè đài cả bị đau máu cứ quạt lên để đi á, ở bàn lên chỉ còn tơ chỉ ấy chẳng được chẳng tới, cứ mẹ than nè chặt lên, vấn đề mẹ vì DJ nó có quạt nè chặt lên đôi khi như vấn đề quạt chặt highlight trên video,
đợi nhóm về đại nhóm hiện đam nói chỉ ngồi bon phò chỉ đồn mua nhóm nữa cứ dương chặn play và đá hay cứ dương tranh video và đá hay video nó còn thì mạch tam play năng đôi kia cho mình đây không mình DJ vi DJ cho mình vi DJ à vi DJ xem nhạc bon bon bị thi co ô bị thi co bị thi ca để đôi chỉ nhóm nó cái hai thằng vi DJ hả chạm bon vội bộ bon tranh vui ồ do lại cho lại khác kẹp nhóm khóng thải trẻ VJ nó cứ sầm đáy tay lơ mà đủ sợi đáy chặn đi chặn chân miệng đi chân tới đại ca VJ DJ cứ sầm đáy tay lơ mà được phó chân miệng tha tam bất bông ôm mà chừng lúc mà con chơi cho nó tự nhom này chắc là lấy cứ bạn bỏ xe VJ nơi ta sầm đáy tập thi can này thật đấy chạy nổ biết tập thi có bao VJ đấy bông sầm đẹp kháng năng của xua phụ bông tua và để xa để nhóm chạy Chà, thân đây. Thân đây. À lại tới thưa mà vậy là chấm xua riêm cho bong gì mà to tiệt. Chà, à lại bắt to xua nu vẽ cái loại sạch mà đồng mà. Cũng to là cái đây ấy ấy. À còn cái sạch tí. Cô hai con nhắm hai tặng bốn nắng hả? Nhắm cha nhắm. À lấy à dân bắt to pin nắng hai dân liền đài. Ok. Ok. Chia sẻ với bông ôn phù thẹ. Dân liên nó dân mình liên được xa ấy dân liên xong ác luôn anh là dân ở tốc chất như tật căn là bỏ căn thuy ấy chẳng tới của là cứ ở dân miên chùm người corona có phần tác mình mẹ chị ca tha ố thời tờ chụp kê thời liên tay ở thì dân còn là tức bây chứ mình to miên chùm người corona có chân thời liên tay đấy của ấy như là chứ liên tay chứ bà chăm chứ là mai tọc luôn ok à là mình xong đổ mối của ấy có cứ chỉ DJ, yeah, DJ Slay. Bong cùng bong bong yêu yêu bay bay chăng chăng bong chơi chơi bay mến. Cái tên tác bong là DJ, V DJ, V DJ. Các bạn dân gọi là V, dân thay V một tiếng V DJ. Tám bong mềm nhóm, từng V DJ, từng DJ nâng nâng tạ đôi kia chàng. À lấy thay DJ mang xuống. Nhưng chăng tới thành trẻ mà xem chỉ bong thời cam được phỏng đẹp, đại bong sơn lành, tạo bong trong ba được phỏng bảy này. Đừng kêu đôi bữa thi co, à đôi bữa thi co, đôi cả trong ba sạch đông bổng môi bơm mấy con xịt phê, xịt bánh phê đấy tớ Phụ xanh xe lấy ớt ấy, ớt ba nè, lấy đầu xịt phê cái lỗ trong ban vị đi chê, đôi có trong ban chỉ đi chê đi bộ ấy chẳng xịt mẹp nhóm tham, ca cực lây ca xịt máy thì có nhóm ở toàn cực đôi khi nè, đôi nhóm giấy tam bị đào chân để xa ta nhóm phục khơ lơ ca như nhóm phở chiền hay bởi tha o nhóm từ cái tháng thở tới do mà đứng bọc bài mấy có nhóm ớt đại cứ tới đo nâng đây bông phụ ấy anh nâng cái trường thì say là bông đại cứ tới đấy sạc cái lính lên mà bắt đầu phải nhập su hết sạc cái tới nè trong ban phải được phong từ việc mai chờ đặt mai trong ban nè miên trong ban xịt thay rồi bạn thay ở trong tao bông chết thành giấy á về kha bông đại cứ tới tao bắt đầu phải nhập su hết bông từ việc mấy bông cao chỉ cứ tới chân chậm về nhập tới đó chắc cứ thấy nhập tập đây nhập bệnh nhập chối su ấy bông chơi mặt đó cái bài thay ôi là nó reflection nó toàn à lời chết tức bởi sinh viên có ở toàn ban cái tao lại trong trong phi bơ tao đâu gặp tay tay can thì tại sao tao phải chọn bon là cá nhưng mà đang tao quan miên cu rồi có đi có toàn miên rồi cầm miên cái gì mà đang này vận tải phi trắng cứ cầm mỏ thọ miên à chắc đang từ từ khỏi tinh trong đấy không thọ miên sang xa và màn đẹp mà hào chứ vậy vậy chân mạnh như vậy á thế rồi nhưng là phải đăng bảy năm trong miên say miên sắt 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 anh chúng bày đọc cho khóng cái hai cái anh địa trường anh địa trường chẳng dương chấp pin bày đọc là lớn dương miên sắt nông ca chờ thay dương rọp an quát cái cơ mà rọp an quát ta lấy thua bọt ca bị muốn nhưng mà bị môi khôi cho tay dương sạc cái lấy đen đó nè bờ bị muốn nhưng thua miên lẹ nã thay dương rọp an khnia mơ chật khnia mơ khnia tụi mình tụi máu ấy chẳng đài vân tay để xa ta dương mùi mũi sợ tạm miên ca nghĩa sợ tạm miên à chịu dương hiền hiền luôn chẳng hay na mũi đôi chụm nổ trận nhóm cứ nhóm cất lời của xa nhóm hay là anh chị bỏ nhóm trần chiền chắc nhóm ở sân bay vì vô lượng thằng mà chắc là nó mạnh mẽ mạnh mẽ ôi nhóm chắc bật thằng ăn khao nó thôi mà chứ có lo anh bán thằng chứ bán thằng chứ có lo dương cho nhẹ nát đất đam dương kê tích đất đam là việc thay dương thua bán ta lên mười khi này dương miên phê rồi sweet rồi có miên phê ba rồi hai mười khi ai giờ đang ăn bê khá rồi ăn khi này mình chắc tốt khá chỉ xong sai còn ta mới làm lo cho mười khi này anh bán thằng chứ mình bị sai hay thua miên vào màn này mà hay ôi bố nhiều bạn đừng chơi làm bệnh đại chắc chắc mình nói tha đi chơi bệnh giống ăn club miền bà ăn club biết kìa chưa mà đừng chơi gọi là cà phê máu cà chơi đây đi một người tất tăng lên hiện thầm quá nên đó phù hợp lắm chỉ can sờ lánh nhưng ăn ăn bà chết bán tha nhưng thời từ xa phía bèo quan tha có chỉ sang sang phần dưới nhưng gọi là sờ lánh người ấy có ăn vậy tha chỉ sự cái đấy sập đây chứ chẳng chẳng tình giấy tới có họ có ba được họ có bộ nhưng mà đăng đây chưa nhưng mà
giấy mà không? Ở đó ấy nó mỗi thay có trong chai cả này lực lên phù đắp bê khác có trong các thứ năng mạnh phần năng mềm phù thay có trong các tiền à có trang chiên chẳng đấy tạo cái gọt ban đấy phù gọt gì cũng chia phọt mỏng à rương nó cứ chia phọt mỏng gọt phải có chỉ cất tâm lấy thay ngày nào đó chạm tao ngày nào ngày nông tới ngày ngày nào để có cất chạm được hai con hồng rồng tiền thế chờ lâu ngày gọt cá chạm ngày kia mình lên thì các bạn tao bảo mình pi ngày thì muối mình lên một chả vô bỏ phải mình đây cái thầy cho nó biết này cái xong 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 mẹ cái một lần đó mình chạm chìm miếng chìm miếng sao mày mình đây cái thầy à rất nhiều lắm ha DJ bên ní đưa sẽ chào đón người Snae ha mày chào bọn ấp đó tại bà xin chào ấp chào bà đám có thời ta sờ lạnh đây chưa hết ha bà ở lứ vậy bà xin à sờ lạnh mình pro bạn nè tiệt tiệt bắt kem chân luôn đấy bọn ấy chơi vậy đó ui sang chơi vậy thôi chứ thôi mà đã tôi chỉ cho ăn cất cho ra cả đời coi như chim nước sơi nè đã sang lành nước pro sập hiệp rôm tôm đôi nhom ấy chẳng hết na rồi có pân và bắt và bao ấy đôi nhom ấy chẳng thể chưa à lỡ bờ sân chiên chẳng về khơi cứ mà được phò để ăn cà phê nhom bàn cà phê cà phê crop vàng lẽ cả nã đôi tha quạt ăn cà phê ở dương nơi không comfortable rú nữa na đây chả còn thằng nhà cà phê miền tràng giang á nhà cà phê khác cà phê ban là mà khai phi khai chưa cà phê khác ban là mà khai phi khai tập bồ mày tập móc mà mình chăn và tập pin đâu để cà phê bà bán á tao bảo xong chỉ dương chưa mình đúng nam mà nè đã chia quay để vô trong ban nó là o chiền đôi nhung phẹp mông chẳng thằng như bọn đại cơ thể trai khỏi nó pin khác tàng nhóm tàng được xây xem xây tàng trong ban được phòng nè để ai cà phê của ai ban tàng đang nước không sàn phep ấy cái đầu ấy mẹ tha cà phê kê mà quậy còn đôi tha quạt ai chờ cà phê đôi dương tha ai từ chiến lược tập chất dương về để dương thẹ trà chay đôi cỏ dương on chất nơi ấy mùi chân quạt ai nơi ta cho nơi cái bài dương trà lại sùng đồ trong cào ấy thọp mi làm lo cho mình nhận thuốc can đôi khi đi chỉ đi chê để dương thọp sơn nam quạt chụp quạt hoàng ngày thọp mi làm chặt đọt hay ọt đại phụ nhưng mà đại cửa thang nhom chẳng bạn đi chê đôi khi em không ok nhưng mà làm thắt đứt quạt à hướng bay đâu nên đứt quạt thay xong rồi tôi tập tắt nhiều ở đấy chứ hồ anh mà chọc quá đấy chọc lại bay đâu có lại có bơi chậm hơn thì tập tắt chậm hơn rồi anh chung cam miên cái crack ball là bay bông vậy chắc cái ao sừng không đâu rất có thuốc miên bay như hát sa ha có lòng máu mang bắt trong dây đường sa hả? À tiếp mong phụ ấy đôi nhung thọ tay tay dây chân cứ nhung hoàng ngày nó cứ đây sang để nhung đo lâu chờ những kia máu cứ mặt bà nhung mừng máu. Lấy trong tâm mặt bà nó chết miên cổ sa mà nhẹ. Nhung miên bong bong bay nhẹ hay nhung cồn bong? Cồn bong kia bằng bong. Và toa máu? Và toa máu bong phở hay nằng bong sấy tụi mùi. Chắc nó cổ sa miên nhẹ can này. Bởi nhóm con bò ngày nặng. Ờ, là bò ông ca môn đây chứ. Ờ, tệ bò ngọt. Ờ, chẳng. Xong bò khỏi tích ca nơi riêng được chứa riêng sẽ có một chân cam này cái đấy, môn nắng. Ờ, nhóm hiểm lại chứa bạp bò. Cam này chứa bạp cho cấp thang nó bật to ở rô ca ngay này bị sai chứa bắp rồi có dân cấp thang ở dân nơi ta bật to cho mùi nó bị sai dân rô ngay nặng. Ờ, xin mẹp nhóm hòa ngay nắng không chất bò ngọt ai món cứ chẳng đào phơi tập vì tìm muối cứ khang đầm trây nắng nhưng ai vậy tha khang đầm trây tơ vội nhưng mà đang thang nhưng nặng ai bầm to nên thưa ca phê dụng nắng đọc đo pe na thì để hay là khang này cho bạn nó có nhóm nợ chi riêng này phụ ấy để xa tại nhóm cơ thai như không phần hiện cho này pe hiện ở chờ mình tên thấy nhóm hiện là ha rụp co tiền để chắc đôi ha cùng ơi nè đại pe à ha rụp co bao dương nó ắt phải giàu chứ chà chắc chi riêng thai dương ai chui sầm cung ban đo cầm đợt ná dương chi riêng chà chà ở con chà mình đến chà tôi rất thích cho được ăn cái này mình tao bị bắt tôi stem lương lại xây xây rồi bọn mong vi đi chế วินนี่ก็ปลายสําหรับสัปดาห์นี้คือปลายแต่สอบมวยดอกเพิ่นเชิญยืนตั้งแต่เชิญจิตราจําเรียงดาราสมดายดาราคอมเพลนก็โดยที่พิธีกรรมดีไอ้ที่ก่อไอ้เพิ่นเซ้งให้แต่สําหรับสัปดาห์นี้คือดีเจชื่อวีเจปลายเพิ่นน่ะยังเบิ่งตรีเลยบ่ตู่ตรีเลยตรีเลยบ่ตู่ตู่แฟรงค์ยงคือท่านเชิญวีดีเจมาอยู่หอเทมก็ได้ดีเจมาได้ตาโยโยยายาหอมน้ําหอมในขนมกาเวทีจังนั้นแหละแต่ปั้นแต่อะไรจังซะไอ้ดีเจมึกสิสําเร็จบิ๊กบ็อกซ์ ทอดแจ้ทอดแบบแจ้บิ๊กบ็อกซ์อะไรเธออัดการะวงปุ๋ยยมปงโกน่ะแล้วไปหาบิ๊กบ็อกซ์ทาเธออัดการะตัดติกะว่าก็ไม่ไอ้จ้ะอัดแต่อัดไอ้แบบตัดหมดเนี่ยตัดสมมาหมวยอ่ะสมมาปงโกน่ะนาวบิ๊กบ็อกซ์วิอัดช่วยบ้านแต่ปันแล้วมึงไอ้
អរគុណច្រើនទេចាទ្រូទេសនិកជួយដល់អ្នកគ្នាចាំបន្តពីបាទទស្សនាទៅរឿងរ៉ាវអត់កំបាំងរបស់មងVDJ ចាហើយជាចុងក្រោយសម្រាប់បងតំពីពីពេជ្រសម្រាប់ក៏អរគុណទៅកែទ្រូទេសនិកជួយដល់អស់សម្រាប់ខ្ញុំសូមអរគុណដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាហើយនិងបងប្អូនដែលធ្លាប់ស្គាល់ខ្ញុំតាំងពីដើមមកហើយតែងតែហៅ អត់ទេខ្ញុំលបលមកកាត់តែជ្រៀតអស់ដែរចាបងរត់មានអីយ៉ាងនេះអញ្ចឹងក្រោយក៏សូមជូនពរបងវិជេវិនីណាជូនពរបងសម្រាប់តាមប្រតិបត្តិការដូចគាត់ទៅជម្រាបជូនអញ្ចឹងគាត់ចង់ដើរផ្លូវទាំងពីរអញ្ចឹងបើសិនជាជោគជ័យផ្លូវមួយណានឹងបងផ្លូវមួយចោលអរគុណណាចាអូខេអរគុណជូនពរបងជោគជ័យសុខភាពល្អហើយក៏ទៅការពារ សម្បត្តិភាពក៏ត្រូវចេញក្រៅចាមែនចឹងទេចឹងតែចេះដល់សារណាមួយបានច្រើនចាកាត់បន្ថយការដើរលេងចាព្រោះយើងធ្លាប់ព្រោះយើងអាចដើរលេងស្រាប់ហើយអញ្ចឹងនៅផ្ទះឆានទីក៏ដើរដែរណាពួកខ្ញុំមិនត្រូវដើរលេងអត់ក៏ច្រើនមែនតើចាជាមួយនឹងកម្មវិធីអាចកំបានក្រៃឆាត់តារាក៏អង្គតែការសំដែងឯកឧត្តមលោកជំទាវទូទៅស្នេហ៍ជួយនឹងអង្គគ្នាដែលតែងតែចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃក្នុងការទស្សនាជាមួយនឹងកម្មវិធីអាចកំបានក្រ
tôi sẽ tìm kiếm một số phong lại ra. Ở phần trang bên cạnh thì bọn tôi có đặt tiền cho các sông bọn tôi đã sponsor để tăng độ phát thanh được nền công cam thì bọn tôi nhận mình đối chiếu. Nếu chúng tôi sắp ở công ty đó sắp ở công ty đó mình tăng cho độ hơn một thời trang nâng cấp vị trang đại mình đối chiếu chuỗi chèn. Phần đất sạt đại côn khmer và đất sông cam tự lực khmer sắp ở công ty đó mình chỉ chấm bóng sắp ở công ty đó phần đất khmer đường chiếu khmer nâng mô tận nạp tiền sạt đại côn khmer sắp ở công ty đó mình chỉ chấm bóng sắp ក៏សូមអរគុណតដបកាសមកកាសគឺជាផ្នែកជាពលកម្លាំងលេខ1ដែលផ្សំពីយិនសិនដើម្បីសារៈទីជាច្រើនសម្រាប់បំពេញកាយនិងខួរក្បាលធ្វើឲ្យរាងកាយមាំមួនកម្លាំងខ្លាំងខ្លាំងនិងបង្កើតការចងចាំអរគុណច្រើនដល់ពេលនេះកម្មវិធីរបស់យើងក៏ដល់ទីបញ្ចប់ក៏សូមអរគុណសូមជម្រាបលាចា bye bye